bronkitis kronis. Bronkitis kronis termasuk salah satu jenis penyakit PPOK atau penyakit paru obstruktif kronis yang bisa menjangkit siapa saja. Bronkitis merupakan penyakit yang menyerang bronkus, saluran penghubung antara bagian paru-paru kanan dan kiri. Bagian ini memiliki cabang sehingga disebut sebagai cabang tenggorok. Bronkitis terbagi menjadi dua jenis. Pertama, bronkitis akut yang lebih umum terjadi dan bisa sembuh dalam waktu beberapa hari saja. Kedua, jenis bronkitis lebih parah, yakni bronkitis yang kronis yang bisa sembuh dalam kurun waktu paling lama 2 tahun. Sebabnya sama, bisa jadi karena paparan polusi. Penyebab bronkitis kronis. Bronkitis kronis bisa disebabkan oleh beberapa faktor, di antaranya infeksi pada saluran napas, paparan asap rokok, dan menyebarnya gas berbahan kimia yang berbahaya untuk saluran pernapasan. Bronkitis menahun bisa menjadi salah satu faktor seorang terjangkit penyakit lebih serius, seperti emfisema. Kelelahan bisa menjadi salah satu faktor datangnya penyakit pada saluran nafas. Sayangnya, terkadang orang yang sibuk bekerja malah tidak sadar kalau tubuhnya sedang terjangkit penyakit berbahaya. Ketika badan sudah mulai drop, baru disadari bahwa tubuh memang sedang dalam kondisi tidak sehat. Alih-alih seperti itu, sebaiknya intens menjaga kesehatan. Gejala terjadinya bronkitis kronis. Kondisi batuk-batuk saja tidak bisa menjadi indikasi terserang atau tidak terserangnya seseorang atas penyakit bronkitis kronis. Lebih dari itu, bronkitis kronis bisa ditandai dengan beberapa gejala, seperti produksi lendir berlebihan dan konstan, sulit bernapas, batuk berhak setiap hari, dan lendir berwarna. Meskipun gejala-gejala di atas dianggap umum, namun tidak bisa juga disepelekan. Sesegera mungkin, Anda harus konsultasikan kesehatan dokter jika mengalami berbagai kondisi, seperti batuk lebih dari 3 minggu, tidur tidak nyaman, demam di atas 30 derajat Celcius, dahak berdarah, dan sesak pada saluran napas. Pengobatan pada penderita bronkitis kronis. Secara kasat mata, terkadang berbagai gejala umum di atas tidak cukup menjadi indikasi. Jika Anda mau lebih yakin, bisa melakukan beberapa pemeriksaan, seperti ronsen di bagian dada, pemeriksaan terhadap dahak, tes fungsi paru, dan HRCT atau High Resolution Compute Tomography. Bagi Anda yang tidak ingin repot mencari bahan obat dan mengolahnya sendiri, Anda beruntung sekali jumpa dengan channel kami. Di sini kami menawarkan produk herbal berkualitas dari PT Denatur Indonesia yang sudah dalam bentuk ekstrak kapsul sehingga memudahkan Anda untuk mengkonsumsinya. Berikut adalah paketnya. Mengapa harus memilih produk Denatur Indonesia? Karena hanya kami yang memberikan produk berkualitas untuk Anda. Produk sudah terdaftar di BPOM, bersertifikat halal, proses produksi dengan standar internasional, dan kami pastikan produk bebas BKO. Demi menghadirkan produk bermutu dan aman dikonsumsi, Denatur Indonesia selalu mendaftarkan produk-produknya di Badan POM. Denatur Indonesia juga memberikan perlindungan kepada konsumen dari zat haram dalam suatu produk dan etika produksi yang benar dengan hadirnya sertifikat halal ini. Tak hanya itu, kami juga menerapkan SOP dan proses produksi berstandar internasional ISO 9001 demi menjaga mutu dan kualitas produk. Kami pastikan pula produk Denatur Indonesia 100% terbuat dari ekstrak bahan herbal tanpa sedikit pun campuran bahan kimia obat dengan adanya hasil lab ini. Anda juga bisa dengan mudah mendapatkan produk kami di berbagai marketplace atau e-commerce Indonesia dan di berbagai platform sosial media maupun website. Pengiriman ke seluruh Indonesia dengan distribusi paket yang cepat serta pilihan jasa antar yang banyak sesuai dengan kebutuhan Anda.